sekarang Sabah dan Sarawak telah berada di tahap wilayah. Mereka bukan hanya perlu dibangunkan, tetapi setelah lebih 60 tahun dengan kita capai kemerdekaan, persimpangan antara wilayah mesti diperkirakan dan disegerakan. So Pupus, if you're Malaysian, you probably know that Sabah and Sarawak are not very happy with us. Jangan kedai orang lain minta merdeka. Terus nak keluar. GPS ikut undang-undang. Kita kata kepada kerajaan pusat, pertahankan hak kami dalam perjanjian Malaysia dan juga IGC. Guys, ini pantas saja rakyat Sabah dan juga Sarawak ini ngebet sekali, ngotot sekali ingin merdeka dari Federasi Malaysia. Karena ternyata teman-teman, hampir seluruh sumber daya alam yang didapatkan oleh Malaysia itu berasal dari Sabah dan juga Sarawak. Tapi pembagian hasilnya hanya 40%. Jadi ibaratnya gini teman-teman, ya negara nambang dari Kabupaten A dapat 100 miliar. Nah, yang dikasih ke Kabupaten A itu cuma 40%, dan 40% ini juga teman-teman dari perjanjian MD3 yang disetujui teman-teman di saat pembentukan Malaysia ternyata belum dipenuhi juga. Alhasil ya itu rakyat Sabah dan juga Sarawak marah karena ternyata teman-teman setelah saya teliti pembangunan itu terjadi tumpang tindih di mana Sabah dan juga Sarawak hanya dijadikan sebagai lahan tambang sumber daya alam. Sedangkan pembangunan malah lebih masif di Kuala Lumpur atau ya Semenanjung Malaysia. Jadi wajar teman-teman kalau misalnya ini Sabah dan juga Sarawak memang ingin merdeka dari Malaysia. Karena ya kalau dikelola oleh Sabah dan juga Sarawak sendiri, kita bisa bayangkan bagaimana negara ini bisa menjadi salah satu negara terkaya di Asia Tenggara. Kalau misalnya ya dikelola demi kepentingan bangsa dan juga negaranya. Nah, hari ini kita bakal melihat bagaimana teman-teman pola sebenarnya yang membuat rakyat Sabah marah. Karena ya setiap hari sumber daya alamnya dikuras, tapi pembangunannya sangat lambat. Ya, pantas ya kalau kita juga kayak gitu, mungkin kita juga memikirnya ya ingin lepas saja. Oke deh, teman-teman kita mending langsung aja simak ya informasi selengkap berikutnya. Berada di tahap wilayah. Mereka bukan hanya perlu dibangunkan, tetapi setelah lebih 60 tahun dengan kita capai kemerdekaan, persimpangan antara wilayah mesti diperkirakan dan disegerakan. Datuk Seri Ahmad Zahid berkata perkara itu perlu diberi perhatian memandangkan projek Lebuhraya Pen Borneo yang akan dibuka sepenuhnya tidak lama lagi bakal dan menjadi penghubung utama penduduk Sabah, Sarawak dan Brunei. Apatah lagi apabila penggunaan Pen Borneo yang menghubungkan antara Sabah dan Sarawak dan ada hubungan di Brunei umpamanya, connectivity daripada jalan-jalan utama ini ke bandar-bandar kecil dan juga ke kampung-kampung yang dilalui oleh Pen Borneo di kedua-dua negeri ini mesti diwujudkan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suzila Idrus selaku Setiausaha Agung bagi organisasi Badan Bukan Kerajaan NGO Republic of Sabah North Borneo ingin membuat pengumuman rasmi bagi rujukan umum. Pada 30 Mac 2025, hari Ahad, pihak kami akan melakukan satu demonstrasi aman di hadapan bangunan Victoria Library pada 11.30 pagi sehingga jam 1.30 tengah hari. Tujuan demonstrasi aman ini adalah untuk menyebarkan risalah perjuangan kemerdekaan bangsa negara Sabah dan bangsa negara Sarawak kepada orang awam khususnya warga negara Australia dan masyarakat antarabangsa. Kepada Sabahan dan Sarawakian yang ada di Victoria, Australia, Anda sangat-sangat dialu-alukan untuk menyertai demonstrasi aman ini bagi bersama-sama berjuang demi bangsa kita secara matang, demokrasi dan bertamadun.
Sebarang persoalan, anda boleh berhubung melalui inbox page Facebook RSNB kami. Terima kasih. Ada. Kulim Bandar Baru. Baik, terima kasih pada speaker. Saya ingin bertanya lah, dah tak ada siapa tanya. Adakah MA 63 ni, sebab saya dengar pembahas daripada Sabah Sarawak 2-3 hari ini kecewa dengan MA 63 ni, ada yang menyatakan ingin keluar daripada Malaysia kerana kegagalan MA 63 ni. Jadi apakah tindakan ataupun jaminan kerajaan bahawa MA 63 ni tidak terus dijadikan modal politik setiap kali menjelang pilihan raya, dan bilakah boleh dimutamatkan? Terima kasih. Tuan Speaker, Yang Berhormat ya. saya rasa kenyataan itu agak keliru. 36-12, dia kata ada pembahas yang kata nak Sabah Sarawak nak keluar Malaysia. Saya rasa kenyataan itu agak mengelirukan. Saya harap Kulim Bandar Baru boleh tarik balik kenyataan itu. Mungkin Kulim Bandar Baru boleh... Saya tak ingat daripada... Kalau tak ingat jangan sebut Kulim Bandar Baru sebab itu serius. Betul, kita siap. boleh dengar daripada handset. Siap. Okey, Kulim Bandar Baru mungkin nak tukar sikit apa yang disebut. Mungkin bukan dalam pembahas dalam sini, mungkin di luar sana ke apa. Boleh Kulim Bandar Baru? Tukar sikit. Saya dengar sendiri dan saya ada di dalam Dewan. Tapi oleh kerana untuk nak... Kulim, saya sentiasa dalam Dewan, tak pernah dengar pun. Okey. Kalau Kulim Bandar Baru boleh tolak, tarik balik dan tukar cara, kita boleh terima. Sebab ini bahaya Kulim Bandar Baru. Kata nak keluar tu, itu sangat bahaya, menghasut juga tu. Betul. Hari pembahasan hari Selasa, lebih kurang pukul 8 lebih lah. Saya masih ada di sini. Dah pembahas daripada, tak ingat, daripada Sabah Sarawak menyatakan benda itu. Jadi saya ulang baliklah. Baik. Kalau saya tak dapat bagi kenyataan yang jelas hari ini, tak apa, saya taruh balik untuk jawapan Menteri. Terima kasih. Perjanjian Malaysia dan juga IGC. Beliau berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Dewan Penghulu Seribu Nanggatada di Kanowit. Tambahnya, kerajaan negeri sentiasa menjaga keharmonian bersama kerajaan pusat bagi manfaat bersama. Namun, hak negeri sama sekali tidak akan dikompromi. Tapi kalau bulu yang lain susah sikit kan? Saya betul terang, kalau bulu yang lain susah. Macam 22 bulan dulu. 22 bulan. Si 10. Semua projek kita kena cancel. Tanya dengan Arona. Kena cancel. Baik nasib. Kita GPS, pemimpin dalam GPS termasuklah mendiang Tansi Dr. James Masih. Kami bertegas, hak Sarawak mesti kita pertahankan dan kita bangunkan. So Pupus, if you're Malaysian, you probably know that Sabah and Sarawak are not very happy with us. A huge chunk of our natural resources come from Sabah Sarawak. But even though they've been a part of Malaysia ever since 1963 when MA63 was signed, a whole list of historical grievances remains, and there's an open question: will they ever be equal partners within the Federation? And if they can't be equal partners, then can they leave? Well, according to Professor James Chin of the University of Tasmania, they cannot. At least not without bloodshed. Here's his explanation. You said, and I quote these words, "The harsh reality is that Putrajaya will not allow Sabah or Sarawak to exit the Federation without bloodshed." So then, I'm wondering, right? Because you wrote this paper back in 2019. Do you think that that's still true today, even under the Madani government, where Nurul Izzah Anwar is going out to rallies and then basically saying, we must collect information, we must go out and then we must win this election, because that's her major test, it's her, crossing the Rubicon, the thing that showcases that she can really occupy the throne. So, what do you think of this, Prof? Karena disinilah ironi Sabah dan Sarawak benar-benar telanjang. Borneo itu kaya. Bukan kaya wacana, tapi kaya betulan. Tapi rakyatnya, banyak yang hidup pas-pasan. Ini bukan drama. Ini data yang nyeleneh tapi nyata. Mari kita bongkar pelan-pelan. Sabah dan Sarawak itu ibarat berangkas Malaysia. Minyak ada, gas banyak, hutan luas, sawit jangan ditanya. Tambang lengkap. Bahkan potensi hidro dan energi baru terbarukan juga gede. Tapi anehnya,
ketika bicara soal siapa yang paling miskin di Malaysia, nama Sabah dan Sarawak hampir selalu nongol di peringkat atas. Kok bisa? Jawabannya sederhana tapi menyakitkan. Yang kaya wilayahnya, bukan rakyatnya. Minyak dan gas dari lepas pantai Sabah dan Sarawak menyumbang lebih dari setengah produksi nasional. Petronas berdiri gagah karena Borneo. Tapi bagi hasilnya, rakyat Sabah dan Sarawak cuma dapat 5% royalti. Kita tidak pernah tanda tangani Federation of Malaya Agreement 1957. Tidak pernah kita sign. Kalau kita lihat, Territory number 1, Federation of Malaya. Territory number 2, Sarawak. Territory number 3, Sabah. Territory number 1 itu sama juga States of Malaya. Borneo States. Bukan States of Borneo, dia cakap Borneo States. Borneo States berarti 2. States of Malaya 1, bukan yang 13 state. Jadi 3 wilayah. The territories of the states in clause 2. Artinya wilayah. 1 wilayah Melaya, 1 wilayah Sarawak, 1 wilayah Sabah. Kau punya sovereignty lain, kau punya jurisdiction lain. So the territories of each of the state mentioned in clause 2 are the territories comprised therein immediately before Malaysia Day. Ini kita petik daripada Federal Constitution 1970 sebelum perubahan pada 1976. Ini gambar Malaysia. Now, apabila mereka tukar artikel 12 di dalam Federal Constitution, ini terjadi. Tadi ada 3 wilayah bukan? States of Malaya, Borneo States ada 3. Dengan pindahan artikel 12 Federal Constitution pada 1976, dia jadi 1 wilayah. Wilayah Melaya. So, the whole of Malaysia now menjadi wilayah Melaya, Malaya Territory. Jadi bila dia jadi wilayah Melaya, arti dia kau punya pelantar benua itu semua termasuk di bawah Melaya. Begitu pada orang rampas ni liau. So the states of the federation shall be Johor apa semua termasuk Sabah dan Sarawak. So kita diturunkan pangkat daripada satu negara kepada satu negeri di dalam Melaya. Coba pikir dengan waras. Macam mana diorang masukkan kita di dalam wilayah Melaya? Kita tidak pernah tanda tangani Federation of Malaya Agreement 1957. Tak pernah kita sign. Tidak boleh bukan? Tahun 76, kenapa boleh tembus? Pasal Tun Mustafa sudah dijatuhkan. Senang hati kamu. Tun Mustafa kena jatuhkan. Supaya apa? Kita boleh dijadikan Melaya. Ya, teman-teman sudah kita simak ya. Jadi memang sangat wajar kalau misalnya Sabah dan juga Sarawak ingin merdeka. Kalau kita lihat teman-teman memang sangat banyak sekali harta kekayaan sumber daya alam Sabah dan juga Sarawak yang diambil alih dan mirisnya teman-teman malah dibawa ke Semenanjung Malaysia. Dan pembagian hasilnya cukup tidak adil. 40% untuk Sabah dan juga Sarawak, 60% untuk Semenanjung. Jadi ya ini memang para politikus-politikus dimanapun kayaknya sama saja ya teman-teman. Banyaknya yang rakus-rakus kayak gini. Jadi ya wajar kalau misalnya Sabah dan juga Sarawak pembangunannya agak tertinggal. Karena mereka cuma dijadikan lahan tambang teman-teman. Ya kita doakan yang terbaik deh buat Sabah dan juga Sarawak. Biar cepet-cepet mungkin ya dapat jalan terbaik. Kayak gitulah. Gimana menurut kalian? Teman-teman punya pendapat lain? Coba tulis di kolom komentar, kita bakal diskusikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.